Lai thuanthu, Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai. Lairam khuato rem zet a simi Tibual khua. An khualal Hau Lian Thang ih run inn le tualsum rawn cu ralkhat ihsi hun zoh men hman in a lang vuahvi. Tlaklam ah Laikua, sualam ah Tipheiva, run ti a vung fintu cu a luang delhdo. Hau Lian Thang ih khua hi an khua kiangkap le hmunhla zet ihsi hman in mi tampi in ralṭih thawn an sahimnak hrangah ti ih an rak pan ṭheumi Hau Lian Thang ih lalnak Tibual khua a si. Tibual khua hi inn 200 kiangkap hrawng an si ih khuanuam tawk zet a si. Khuangcawi ni khua ah siseh, lungawi siat ni ah siseh, nuhmei, miharsa, mifarah tete thleidan awknak a um lo ih pakhat harsatnak pakhat in a theihpi ih cutivek ih duhdawt aw derhdo te ih a tlangleng ṭheutu khua khal a si. Tibual khua ah an khualal Hau Lian Thang in ka sabel ti ih a kawh ṭheumi Rang Ceu ih fapa Than Ceu Lal khal cu tleirawl suak dekdo si in a hringnun tikcu le caan a hmang. Hau Lian Thang ih khua hi leido ral a nei lo ih a him zetmi khua khal a si. An khua ih ti an tlanmi an tikhur an dawh hna ti thiangte a si ih ruangah an fala an tlangval pawl khal an ruangrai a ṭha in an hmuihmel a eng pheuphi, zohmawi zet le an khua kiangkap khal ih an beisei zetmi an innsangnu dingah siseh, an pasal dingah siseh, an fala an tlangval tlangthang khop ih rel vohvohmi khua an si. An khua paralṭha zetmi Ram Ceu ih innsang khal cu innsang nuam zet an si. A fapa nautatu Than Ceu Lal khal cu amah tawk tein fala leng ngam ngaingai hrih si loin tlangval a hung thiam thok. An tual zin zawh ih dawh hna lam ih tidai a khai ṭheutu Mang Sin Thluai cu a thup tein phar kerkawm ihsi cun phar awng te cun a rak bih thup ṭheu. Cuih a bih thup ṭheu cu a nu le a pa, a pa Ram Ceu le a nu San Kip hin an hmu in an thei dah lo hmang, tiah a ruat ṭheu. Asinain a nu le a pa hin an fapa in ih a bih thup ṭheumi fala cu zo a si ti cu an theihpi keuki. Si e, Than Ceu Lal in a bih thup ṭheumi Mang Sin Thluai hi fala mawi tawk zette, tleirawl ningzak nei laifangte a si ih ruangah hmursen hleuhli, biangnote le pianmawi zetmi a si ih ruangah a nu le a pa khal in a hmui le hmel a ruangrai an zoh tikah siseh, a nuncan ziaza an zoh tikah an fapa Than Ceu Lal ih nupi dingah hin remti lonak, va iainak, va hnonnak pakhat te hman an nei lo. Than Ceu Lal hi mi maksak zet, mi ṭong tam lem lo a si ih, a rualpi pawl in fala terin le fala pawl ih thingphurhnak lam ih sun ni an hman liam ṭheu caan ah anih cu amah tein hramlak ah feh in namsau hman dan siseh, feizum hman dan siseh, zir ṭheumi a si. Ziangahtile hi lai san ah hin kan khua le kan ram ah khuakhat le khuakhat rak run awk caan, rak do awk caan, ral do caan a si. Tibual khua hi inn 200 kiangkap hrawng a si nain meithal zun 15 hrawng lawng neimi an si. Cutlukin meithal nei hman hi mi malte lawng an si. Mi tam sawn cun fei le nam an rak hmang ṭheu. Than Ceu Lal khal hin an khua ih a cang ṭheumi le an khua kiangkap ih a cang ṭheumi leido ral a suak theimi lak ihsin ziangtin ka nu le ka pa, ka miphun, ka khua le ka ram ka humhim ding timi cu nitin a nunnak ih a thuruah ṭheumi, a tum zetmi khal a si. Than Ceu Lal ih nun ah hin a maksak a danglam zetmi thil pakhat a um. Cumi cu ziang a si ti len, hriamnam thir ih tuahmi si lo, rawcang zummi tongkhat kim zikzuak zote hi zum zet in a zim lam a zum ṭheu ih cuih thil hmang cun thiahlei siseh, vate tiangin a duhtawk in a hun deng ṭheu. A tumtahnak ṭhelh lo riai te ih cutluk ih rawzum den thiam a sinak cu a nu le a pa rori hmanh in an thei lo. Hi thil a thiammi ih ruangah hin midang ih harsatnak ziangtluk in a bawm in mi nunnak tiang ziangtluk a humhim ding timi cu a thuanthu feh vivo hin a simfiang sal ding. Than Ceu Lal hin a kehlam a vorhlam hi a hman thiam dan a bang rep. Hi thu khal hi zohman in an thei dah lo. Amah hi mi ṭong tam lo, ningzah nei zetmi a si ih ruangah a rualpi pawl ih fala lennak ah siseh a tel dah lem lo. Asinain thup a theih lomi le a ningzahnak pah tlang khop ih duhdawt ih a thupte ih ngainat zetmi a neihmi Mang Sin Thluai ih hmui le hmel a mawinak cun a thinlung cu ziangtik lai caan khalah a luah ringring. Than Ceu Lal hin a nu ih lo fehnak ah nikhat cu a thlun. A nu hin nikum lam ih lo an rak neihmi an cul ah, an lo cul ah a hruai ih hanghnah hangrah a um sun tete thaithawh zanriah ti hang dingah tiah a nu cun a lak ker ko. Ih culai caan ah cun Than Ceu Lal khal cun umhar phen ah tiin an lo khatlam ral ah cun feh in zum lopi in vahrit nupa tlangkerh ko cu a hei hmu. Thawm dim zet cun a hei pel khiauh kho ih tawkfang a duhnak hmun a thleng maw ti cun a den thiam zetmi rawcang zum, zum zerzi te a salhmi pakhat cu a vun zuk hriauhro ih a thaneih tawk cun a na thei bik in a hei deng. Ih cutikah cun rawcang a zummi cun vahrit pa sawn cu a awm ah a hei ngah ih cuih vahrit cu a zam kha zam thei nawn lo cun cuticun a thi. Ih cutikah a nu sawn cu a tlan ih a zam. Asinain a pa sawn a ngah ih ruangah Than Ceu Lal cu a lung a awi zet. Lungawi zet te cun vahrit a ngahmi te cu a tawngphu ah cun san in an thlam lam cu a pan. Tawkfang a si hnuah a nu cu lo thlam lam ah cun a rung cawl ih a fapa te in vahrit cutivek ih awlsam zet te in le meithal len keng lo ih cutivek ih sa a rak ngah a hmuh tikah cun a nu cu a mangbang zet. Cutikah a nu cun, "Lalte, ziangtin si hi vahrit hi na ngah? Meithal len na keng lo, li le thal len na keng lo, ziangtin si na ngah?" tiah a ti. Cutikah Than Ceu Lal khal cun nisiam si te cun a nu hnenah a rawcang zummi te cu a vun phorh ih, "Ka nu, hi thil hi fei le nam tluk ih ka hman thiammi a si. Himi hmang in si hi vahrit pa hi ka ngah," tiah a nu cu a rak sim. A nu cun mangbang zet ka ang huau hi cun a fapa Than Ceu Lal cu a zoh. Si e, a nu hin a fapa Than Ceu Lal hi ziangtluk hmui thiammi, ziangtluk hmuibat a thiam ti vek le ziangti vekin hramlak ah thawm a dim thei timi hi a nu hin a thei lo. Ziangahtile Than Ceu Lal hi tleirawl suak dekdo fang a si ih ruang khalah a si. An nu fate cun hanghnah hangrah um sun tete an lak thluh hnu cun inn lam pan cun an tlung. Nikhat cu a pa Ram Ceu cun a fapa te cu a thaithawh khawh ve te cun a hruai ih hramlak ah a hruai. Ih cutikah tawkfang an feh hnu cun Cungni nu khal vansang, van laifang tiah sun laifang te a si ti theih theih fahran zet ih cun a tleu lulli. A pa cun a fapa cu fiang keuki cun a hei zoh ih, "Ka fapa Than Ceu Lal, ziangtik caan ah si maw, ni nikhat khat ah si maw, kan khua Tibual hin leido ral kan nei thei. Cu lawng si loin a thup tein kan khualal Hau Lian Thang ih neihmi rothil ṭha le sui le ngun pawl duh ih ruangah mi hrekkhat a thup thiar tein milu la dingin siseh, kan khua ih lennak pawl cuh dingin siseh an ra pok thei. Cutikah nang le kei kan pa fa in ral do dan, ral lakah kan lu ziangtin kan kilhim ding timi hi kan thinlung sungah ci bang ih kan tuh dingmi le kan cinken ringring dingmi a si, tiah a fapate cu a sim. Cule vete cun a fapate khal cun ṭong tam lem lo cun a lu cu a rak kun hngak hngi. A pa cun a kiangkap nai ih ngeltia hrawng thing cu a sat ih cuih thing cun nam pahnih a tuah ih cutikah a tuahmi nam pakhat sawn cu a fapa lamah cun a hei seh. Cutikah a pa cun, "Nam ziangtin kan hmang ding, feizum ziangtin kan hmang ding timi hi tu ihsin ka lo zirh a ṭul a si. Cuihsin na theih ringring dingmi, na cinken ringring dingmi cu tuini ih kan pafa ih kan umnak hmun, kan khua Khurcum ram hi leido ral a hran tik khalah siseh, hi Khurcum ram ihsi lo cun kan khua hi luhkhan pakhat hman um lo. Cuih ruangah hi ram hi khuinah tlangpawng a um, khuitawk zawnah kawrte a um, kan keh kan vorh lamah thinghmun, hramrul le lunghmun khuiah a um timi hi na theih, na cinken tengteng dingmi a si," a ti. Ih cutikah a pa cun a fapa cu, "Khah, ding aw hen, keimah Tibual khua ih mi ralṭha a ram ceu ka si dah e, rak ralring aw," tiah a pa cun zamrang zet cun a fapa ih pheiphawng ah na nawn ih zanthing thawi a salhmi nam cun hei vuak a tum. Asinain a zum lopi in a fapa Than Ceu Lal cu sang zet ah a rak khir ih cu zawng le vete in a pa ih tuahsakmi zanthing ih salhmi nam cun a pa ih samtom cu a hei vuak ih cutikah a pa cun fiang zet cun a fapa cu a zoh. "Ziangtik lai ah si hitivek thil hi na thiam? Na pa hin tuini ihsi thawk in minung pakhat le pakhat bantan, lutan huam ih kan do awk tikah ziangtivek in kan kil aw ding timi hi tuini lawngah hram kan thawk si khawh. Hitivek thil hi ziangtin si na thiam?" a ti. Asinain Than Ceu Lal cu a nguai ngiaungi men ih cutikah a pa cun, "Khah, ralring aw," tiah zanthing ih salhmi nam cun a fapa cu a hei vuak bet sal. Ih cutikah a fapa khal cun a pa a thinheng ngaingai pang ding ti phang si awm cun, ziang kha cang khai lo te cun a pa ih vuaknak cu a rak tun. Cutikah a pa cun a taw ah cun na nawn in voihnih a run vuak ih cutikah a pa cun, "Ralring aw, ka lo vuaknak hi na him theinak dingah na nam kha hmang in ralṭha zet in na pa hi i rak do ve ding a si. Na pa hi tu ahcun na pa ka si lo ih na domi ral ka si timi lungput na thinlung ah ret aw," ti a pa ih a ti hnu cun Than Ceu Lal khal cun theitawk a suah. Cutikah an pafa cun lung lakah siseh, hramrul lakah siseh, ziangtin kan sual aw ding, mi pakhat in kan lu lak tum ih hriamnam an rak celek tikah ziangtin kan kil aw ding timi cu Than Ceu Lal cun tampi a thiam bet. Tawkfang a si hnu cun an pafa cun feizum an salh sal ih feizum hmangin siseh, an pafa cun do awk dan ding, feizum hmang ih ral do dan ding khal cu theitawk cun an zir. Tawkfang a si hnu cun a pa cun, "Khah, a ziang a va si khal len, tuini hrangah cun kan duh tawk ding. Na cinken ringring dingmi cu ziangtluk mi ralṭha, nangmah hnak ih ruangrai ṭha le mitum na hmaika ih a ra thlen tikah na thinheng tuk ruangah siseh, a si lo le khun na ṭih ruangah siseh, na thuruahnak, na lungput hi fim keuki te na ret ringring ding. Cuti a si lo ahcun na thinheng ruangah le mi pakhat na ṭih ruangah na tum vek, na hmuitinmi na ngah suak thei lo ding, na thinlung kha dai diahdi te na ret ṭheu ding timi hi na pa in kum hi zat sung ral ka rak donak ah siseh, khua kan runnak ah siseh, milu ka laknak ah siseh, midang hnak ih ka hleicenak, keimah ih a thup awmi nun thup ummi cu hi thil hi a si. Cuih ruangah hi thil hi na cingkeng ringring ding, tiah a pa cun fiang zet cun a sim. Cutikah a pa cun, "Kan tlun hlanah thang kan kam ta ding, thangcep siseh, thang a phunphun hmang khawng siseh kan kam ding ih thaithawh zanriah hmeh kan ngah theinak ding a si pangah," ti cun an pafa cun sim lamah cun thang an kam. Cuticun thang an kam thluh hnu cun an tlung. Nikhat cu Than Ceu Lal cu amah tein hramlak ah feh in Saneh zawt dan a pa in a sim ṭheumi pawl hmang cun saneh zawt dan siseh, thinghnah ro ṭil lakah ziangtin thawm dim zet in kan feh thei ding ti vek tete raldo dan zir cun amah tein sunvu tikcu le caan a hmang. Tawkfang a si hnu ahcun a thlanglam ah ramar pa le ramar nu ṭukṭuk thawm a theih tikah thawm dim zette cun a vung pel khiaukhau i cutikah ramar nu pakhat rem zet i a hmuh tikah a hman thiam zetmi rawcang zummi cun theitawk i a sanmar awk hnuah cuih a rawcang cu a hei deng suak i ramar nu cu hmakhatte ah a thi cih. I cutikah tawkfang hnu cun thiahlei siseh, a vate siseh, a ngah theimi mi pawl tla cu a pel in a hawl vivo. Simlam nithlak hlante ahcun khualam pan cun anih khal cu a tlung. Tawkfang a feh hnuah an khuathlen zik zawng i colh hmun ahcun Mangsin Thluaite unau zanthing an rak phur cu a hung dawi man. I cutikah Mangsin Thluai cun Than Ceu Lal a hmuh le vete cun zoh kha zoh ngam loin leilam cu a bih ngerngi. Cutikah Than Ceu Lal khal cun amah tawkte ningzah len nei zet fala hman bia i leng dah lomi a sinak a nun thup cun ningzahnak in a tuam ve. Asinain kiangkap a zoh tikah zohman a hmuh lo tikah a ralṭhatnak hmuahhmuah sawmkhawm in an innsung ihsi a thupte i a rak bih ṭheumi Mangsin Thluai kiangah cun a va to. Asinain von ṭong i vun biak lo li dan ding a thei lo. Si e, Than Ceu Lal hi ziangtivek sa le ziangtivek ral khal ṭih lo asinain a thinlung sung i a duhdawt zetmi, a mit i a zohkhop thei dah lomi Mangsin Thluai i kiangah cun zianghman a va si ce lo. Asinain tawkfang hnu ahcun Mangsin Thluai i naupate cun, "Ka u, tuini ziang na tuah lo ah maw na feh? Maw ziangmi na ṭuan?" ti i a rak sut tikah Than Ceu Lal khal cun, "Aw, kan lo cul ah ka feh i hanghnah hangrah um sun tete le a tlun phah ah vate tla ka hun pel so phah si lawm. Hi ngai in i ramar ka ngah i hi ramar te hi nan zanriah hmeh hrangah hon tlun ve uh. Kei cu thiahlei siseh, vate dang siseh, hanghnah hangrah siseh tampi ka tlun ko," tiah ramar nu a thau laifangte a ngahmi cu Mangsin Thluai i naupate hnenah cun a pe. I cutikah cun Mangsin Thluai cun a naupa hnenah cun, "Pate, khai thil cu la duh aw hlah, ka nu in in cah ṭheumi kha na cing nawn lo maw? Mi in thil in pek tinten kan la ding a si lo," tiah ningzak cingte cun a nau cu a vun kham. Asinain Than Ceu Lal cun, "Si hlah e, Thluaite, hi thil cu lungput thiangte i nan unau ka lo ṭhenmi a si. Ziangahtile sa a hawl theitu siseh, hramlak ah ramtawi i sa a phunphun a lo holh cak theitu pa nan neih nawn lo vekin hi thil hi ka zar nan zo venak ah ngai in in rak laksak hram uh," tiah a pek hrim. Cutikah cun a naupate cun lungawi zet cun a lak i Mangsin Thluai khal cun lungawi hnisiam si te cun Than Ceu Lal cu a rak zoh. Himi ni ihsi in Than Ceu Lal le Mangsin Thluai i thuanthu hi hram a thok timi hi an khuami pawl zohman in an thei lo. Sinain an feh hlante ahcun an khualalpa i fanu upa sawn Ngun Sui le tlangval pahnih cu an hung so. I cutikah Ngun Sui cu zanthing kha phur hlah, a kutte ahcun tithawl a keng lio li i cuticun an hung feh. I cutikah Ngun Sui cun Than Ceu Lal i tawngphu sung ihsin senhri par mawi zette a paimi te cu a hmu. I cutikah Ngun Sui cun, "Khuisaw, senhri par mawite na paimi kha i rak ṭhen aw, i rak pe aw, ka duh zawng zetmi a si. A par dan a mawi in a par ṭhat laifang i na khiahmi thil a si hi, i rak pek ko aw," tiah a dil. Asinain Than Ceu Lal cun a rak siang hrimhrim lo. Ziangahtile Than Ceu Lal hin naunute a nei. A naunute hrang i a tlunmi senhri par cu an khualalpa i fanu Ngun Sui hnen i vun pek mei ding cu a siang lo. Asinain Ngun Sui cun, hngal zet cun a lonsak. Asinain Than Ceu Lal khal cun siang lo cun a lak kirsak ih cutikah Ngun Sui cun hitihin a ti, "Nang zoso na si ti khal ka lo thei lo. Kei Tibual khua ih an lalpa ih fanu upa sawn Ngun Sui si maw ka si? Ka duhmi ka ngah thei, ka duh lomi cu ka thawi thei. Cuih ruangah hi senhri par i pek sian lo ih ruangah ka pa ih hnenah ka lo sim ding. Ka pa in ziangtivek in na parah thu a ṭhen ti lawngte cu na theih tikah kei hi sualmawh i puh hrimhrim awla," tiah Ngun Sui cu me hleuhleu cun amah thluntu tlangval pahnih thaw cun khuasung lam pan cun an feh. Cuticun Than Ceu Lal khal cun Mang Cin Thluai te unau dung cu a khor ih cuticun khuasung cu an lut. Tawkfang an feh hnu cun Than Ceu Lal khal cun an inn lam pan cun a pialsan ta. Tikcu tawkfang a hung liam ih nikhat cu Than Ceu Lal cun a pa thawn thang an kammi tla cu a thinlung te ah a ruat phahphah ṭheu. Cuih ruangah a nu le a pa ih hnenah, "Ka nu le ka pa, thaisun cu ṭhal awl len lai a si thawn, vahcap kan hngah lai a si thawn, ka pa thawn khurcum lam ih thang kan kammi ka va hal ding. Tuante ah thaithawh ka ei ding ih cun keimah tein ka pok ding," tiah a ti. A nu le pa khal cun, "Si tuk e, thaithawh zanriah hmeh, sasia vate tla a rak awh pangah va feh ngai aw," tiah an phur zet. Cu zawng le veten Than Ceu Lal khal cun a pa ih hnenah cun, "Ka pa, ralnam na hman ṭheumi a fate sawn kha thaisun cu ka keng ding," tiah a ti. Cutikah a pa khal, a pa Ram Ceu khal cu a ron hnihmukmi ih, "Si kei cu, ka fapa hi nangmah tawk tlangval ti ih kawh theih na si zik rero thlang, cuih ruangah ralnam tla na hman phahphah a ṭul thlang a si," tiah siang zet cun thaisun a fehnak ah a pa ih a hman ṭheumi ralnam fate sawn keng ding cun a pa khal cun siang zet in, "Na keng ding hau ko, thinnuam zet tein tuizan cu it aw," tiah a ti. Cutikah Than Ceu Lal khal cun a ih hlan te ahcun a rualpi pawl ih an len ṭheunak fala inn ahcun a va feh ve. Cutikah a rualpi pawl ih len ṭheunak inn ahcun an khua ih tlang upa a simi Kap Ṭhio ih fapa Za Dun khal cu a rualpi a dungthlun ṭheutu minung pathum thaw cun an rak leng ve. Za Dun cun Than Ceu Lal a rak hmuh le veten, "Yo, khami a khuilam ih tlangval thiam ti len si ta lo, sa le ral lu len la thei hrih fawn si lo, nangmah lawngin ziangtin hinah fala inn na ra lut thiam? An sathu maw, a si lo le khon, an hriamnam maw, an hreitlung maw, pakhatkhat sang dingin maw na rat?" tiah nautat zet cun Than Ceu Lal cu a rak bia. Cu zawng le vete cun Than Ceu Lal ih rualpa Sui Tawng khal cun a rualpa cun leh dan ding a thei lo li lo a si ti a theih le vete cun a rak let lo li. "A ze, ka rualpa cu kan umnak ding ka lo simmi ah tuanten ra aw ka lo ti ih ziangtu lawngah na ra thleng? Hinah kan lo hngahnak a rei tuk zo si," tiah awka mawi zet cun a rualpa Than Ceu Lal cu a rak biak khalh lo li. Cuticun tawkfang an to hnu cun Than Ceu Lal khal cu a kir ih tuan te ah zan ih a tuah. A thaizing zingkhua a rung vang tikah Than Ceu Lal khal cu tuan ten thaithawh a ei ih a painam tla keng in le a hman thiam zetmi rawcang zum copmi tla cu pathum hrawng a pai ta. Cuticun a pa thawn thang an kamnak hmun lam cu a pan. Tawkfang a vung feh ih a pa thawn thang an kamnak hmun lam thang pakhat hnu pakhat a vung hal vivo tikah thang hrekkhat ah cu varung tla a rak awk ngah. Cuticun lungawi zet cun an thang kammi cu pakhat hnu pakhat a hal vivo. Asinain a umnak hmun ihsi hlat nawn thlang lam ahcun namtong ih thingsat awn thawm vek a vun thei. Ih cutikah a lamah thli a vun hrang ih meikhu rim tla a theih tikah cu a mang a bang zet. Ziangahtile Than Ceu Lal hin midang hnak ih thawmvang theih theinak hleice le a fim zetmi a hnar cun meikhu rim a theih tikah a mang a bang zet. Himi Tuikum kan khua in lo kan laknak hmun lam len a si lo. Vahcap kan pho lai caan fang len a si fawn. Hiti vek ih meikhu rim hong suakmi cu thil pakhatkhat cu a si ko ding, tiah cuih meikhu rim a theihnak lam le a hna in ih thawmvang a theihnak lam cu a pan vivo. Tawkfang a vung pan hnu cun minung ṭong thawm vek a thei. Ih cutikah ziangti vek ṭong thawm, ziangmi thu an rel timi fiang zet cun a thei lo nain cuih thawm a theihnak lam cu a vung pan vivo tikah cu dunglam ih samtommi minung pathum cu ralhla zet ihsi cun a hei hmu. Cutikah Than Ceu Lal cu a mangbang zet. Himi kan khua kiangkap hrawngah dunglam ih samtom zohman an um lo si khawi. Hi dunglam ih sam a tomtu pawl hi Lusei mi maw an si ding, maw a si lo le khon khuilam mi ha an si ding, tiah a ruahnak cu a buai zet. Cutikah a pa in a rak sim ṭheumi kha a thinlung ah a rung langsuak dukdi. Kan khua hin ziangtikah leido ral kan nei ding timi le kan khualal Hau Lian Thang ih lennak sui le ngun, ṭhi le dar, khuang siseh, a phunphun hahiau ih ruangah a thup a thiar te ih milu la ding ih kan khualam pantu mi khal an um thei. Cuih ruangah cutivek ral lakah ziangtin kan him ding timi ruat in feizum, namhriam hmandan kan zir a ṭul ti ih a pa ih a rak sim ṭheumi kha a thinlung ah a hung suak dukdi. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun midang hnak ih hleice zet ih a neihmi thawm a dim thei zetnak a thiam hleicetmi hmang cun cuih mi pathum umnak lam cu thawm dim zet cun a pan ṭhiamṭho. Tawkfang a va feh hnu cun cuih mi pathum umnak kiangkap te cu a va thleng ih an ṭong cu a ngai. Cutikah an ṭong cu a theih dah tukmi tla a si lo. Asinain Tibual khua hi khualian khuatum zet a si ih ruangah mi hrekkhat cu an pasal anmah lammi sisi, an nupi pawl hrinhnam dang nupi ih rak nei khal an um hnuaihni ih ruangah cuih a theih dahmi ṭong cu khuitawk lam ihsi a rami ral saw an si ding tiah a ruat zet nain a theisuak thei lo. Asinain an ṭong a ngai rero tikah an inn ihsi ih a hlatnak hmun, hmun pakhat ih nupa terekte a rak um, a rak khuasa ṭheutu an nu sawn ih ṭong a si ti cu fiang zet cun a thei. Cuih ṭong cu Kamhau ṭong a si ih Than Ceu Lal hin caw a hawlnak ah siseh, an sia a hawlnak ah siseh, voihnih voikhat a rak theih ṭheumi a si ruangah ziangmi an sim duh timi cu a thei phahphah ṭheu. Ih cutikah cuih ṭong cu a ngai khiaukhi ih cu pawl in ih an relmi thu cu hitin a si. Tibual khua hi do dingah, Tibual khua ziangti vekin a um, an khualuh khaan khuitawk ah a um, an lalpai khua le a kiangkap hrawngah, cuihsin an khua ah mi ralṭha, milu salu siar cawk lo a rak la ṭheutu paralṭha pawl te an khua ihsi tlaklam ah maw, suahlam ah maw, khuilam ah an um ti vek tete an khua a thupte ih zohthuptu ding pawl an si thu cu a thei. Ih cutikah an thawmvang cu a ngai khiaukhi ih ninu khal cun tlaklam a pan cuahco thlang. Ih cutikah cu pawl cu a zoh tikah mi pakhat in meithal a keng ih mi pahnih cun milu lak nam hei zoh men khal in a hriam ding ti theih theih fahran cu an kut vorh lam ah cun an hum. An umnak kiangkap a zoh tikah riahbuk felfai tein an rak rem zo ih an zanriah hmeh ding hrangah tiin pakhat in meithal pu in hramlak lam a pan. Pakhat in tidai khai ding cun rawdawng hmang cun tikhur lam a pan. Pakhat cun meisa a rak muah kerh ko ih cu laifang ah cun Than Ceu Lal khal cun, "Hi pawl hi nungdam ih ka zuah a si ahcu kan khua hrangah ṭihnung zet le siatnak maksak zet thlen theitu pawl an si. Kan khua zohthuptu ding pawl an si. Hi Kamhau minung pawl hi ka zuah men a si ahcu a poi zetmi thil thlentertu ah ka cang riangri pang ding," tiah a hman thiam zetmi ruacang a zummi cu a vorhlam kut cun hnget zet cun a hum ih cuih meisa a rak muah kerh kotu pa lam cu a pan ṭhiamṭho. A neih ngah maw ti cun a rawcang zum cun cupa cu a hei den ih a hngawng a dunglam ihsi in a hrawkbawk hnuai zawn ih tlang hrut ṭhi ko cun a hei den ngah. Cupa cu hmakhatte ah a ril ih a thawm le a vang kha suah lo cun cuticun a ceih curco ih a hmun ahcun a thi cih. Ih cutikah Than Ceu Lal cun mitu ih a hmumi tidai khai ding ih tikhur lam pantu pa lam pan cun a suk thla ṭhiamṭho. Ih himi caan ah hi cun Than Ceu Lal cun a rawcang zummi hmang nawn loin a pa in ih a kenmi milulak nam cu hnget zet cun a vorhlam cun a hum. Cuih tidai khaitu pa khal cu rawdawng cun tidai a hun cawi ṭeiṭo ih hmunso ahcun lungphen ihsi cun Than Ceu Lal cun a rak bawh. A zawn a thleng maw ti cun a sirlam ihsi cun a pa ih milulak nam cun a thaneih tawk suah in cupa cu a hngawng ah a rak sat. Hmakhatte ah a taksa le a lu cu a ṭhen a vukvi ih cuticun cupa khal cu thawmvang suah man lo cun zinthlang ahcun a ril cih. Cule vete cun Than Ceu Lal cun an riahbuk hmai ih rawcang zum ih a thahmi pa khal cu a ruak a thup ih cuticun an riahbuk sungah cun meithal keng ih ramtawipa cu a rak bawh khiaukhia. Tawkfang a si hnu cun ramtawipa khal cu a ra tlung ih vahrit pahnih laite cu a rak khai. Phur zet le lungawi zet hmuihmel keng cun an riahbuk lam cu a rak pan. A meithal cu zanthing kiangah cun a tung ih a hawipi pawl a hmuh lo tikah a mangbang zet. Cutikah a ku ruangro ih ku ih rak sawntu len zohman an um lo tikah a mangbang zet. An riahbuk lam cu a ra pan ṭhiamṭho ih cutikah riahbuk sung ihsi cun Than Ceu Lal cun sangka ihsi cun a rak bawh ih hmakhatte ah a dunglam samtom in na nawn cun a vun kai ih a pa ih milulak nam cun a hrawk ahcun a tin. Ih cutikah cupa cun, "Zo sawn a si, khui khuami sawn a si, ziang ruangah kei hi hitin i tuah?" tiah a ti. Than Ceu Lal kha cun cupa cu a kaiza ahcun na tak cun a sirh ih hmailam ahcun a bok rupri. Ih cu zawng le vete cun Than Ceu Lal cun cupa ih hnenah cun hitin a ti, "Khui khuami sawn nan si ih ziang tuah dingin kan khuaram ah nan ra lut?" tiah cupa cu thinheng zet, a mitmeng zoh men khal in a thin a heng, thih a ṭih lo ti theihtheih fahran cun Than Ceu Lal cun cuih a keihmi pa cu naite cun a zoh. Ih cutikah cupa cun a Lai ṭong thiam sunte le an ṭong cawh rawi nuaihno cun, "Zaangfah tein ka nun hi i zuah hram aw. Ziang ruangah hinah nan khuaram ah kan ra ih ziangmi tuah dingin kan ra ti cu ka nun i zuah ding a si len ka lo sim ko ding," tiah a ti. Cutikah Than Ceu Lal khal cun, "Si ko seh," tiah a kut cu dung khir in hnget zet cun a ṭawn hnuah cupa cu a totir. Cupa cun, "Kei hi ralkhan ka si ih kan khualalpa in Tibual khua Hau Lian Thang ih neihmi pawl a dawt ih ruangah le Tibual khua do ih Tibual khua uk dingah le an neihmi an sui le ngun, ṭhi le dar pawl hmuahhmuah lonsak thluh lawng si loin an fala tlangval siseh, hnaṭuan thei cin minung pawl hmuahhmuah cu sal ih keih a tum a si. Cuih ruangah hi Tibual khua zohthup dingah kei le ka rualpi pahnih hi in thlahmi a si. Tu ah ka rualpi pahnih ziang an cang ti tla ka thei lo, tiah a ti. Cuih sin ralkhan cun a run sim peh. Kei hi nupi nei zomi ka si ih fapa pakhatte le fanu pakhatte ka nei. Cuih sin ka nupi hin tu hi tuithla cem lam hrawng ah hin Cungzing nu tla in rem a ti a si le khun nau nei leh dingmi kan si. Cuih ruangah ka nun hi zaangfah tein i zuah hramhram aw. Cuti a si lo ahcun ka fanu ka fapate pawl pa lo ih tikcu le caan hringnun an hon hmang so ding ka ruah tikah thil cang theimi a si hrimhrim lo. Zaangfah tein ka nun i zuah hram aw, tiah Than Ceu Lal hnenah cun zaangfah a dil. Khatlam zawng ahcun ralkhan hi an khua mi ralṭha a si ko nain hmel zoh men hman in nauhak tlangval suak dekdo fang a simi Than Ceu Lal hmaiah khukbil tahrat ih zaangfah a vun dil cu a thin a heng zet. A hacang a ṭam uan ruapro ih asinain tuah theimi zianghman a nei cuang lo. Cutikah Than Ceu Lal cun a namsau cu a ra zuk zuarzo ih ralkhan ih pheiphawng khatlam khatlam cun a ahsak ih cutikah ralkhan cu na ti zet cun a rak ciamco. Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Hi hliamhma tal na taksa ih hmuh theih a um lo a si ahcun mi ṭihhrut tiah nan khua pawl in an lo ti pang ding. I dil vek cun si ko seh. Na fanu, na fapa le na nupi fanau pawl hrang ruat in na nun cu ka zuah ko ding. Asinain kan khua lam pan in a thupthiar zawng in siseh, kan khua do ding zawng in siseh, na ke na kar le ih ka lo tong sal a si ahcun lu lo in nan khua lamah na tlung ding ti hi rak thei aw," tiah a ti. Cutikah ralkhan cun, "Asile nauhak pate, zaangfah tein na hming i sim hnik, zo si na pa, zo si na nu," tiah a ti. Asinain Than Ceu Lal cun, "Nang ih theih ṭulmi a si lo. Asinain Tibual khua ih mipa pakhat ka si timi hi rak cingkeng ringring aw," tiah a ti. Cutikah Than Ceu Lal cun hitin a sim, "Na rualpa pahnih an lu ka la zo. Nang khal hi nungdam in ka lo thlah ding, asinain na meithal hi na tlunkir sal thei lo ding," tiah a ti. Cutikah ralkhan khal cun, "Si ko seh," tiah a ti. Than Ceu Lal cun a kut ih a ṭawnnak hri cu a vun ah catsak ih cuticun a thlah ta. Cuih ralkhan khal cu ning ṭih zet le thih ṭih zet cun an khua lam pan in a kir sal. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun tim a tuah ih an khua lam pan cun meithal pakhat le milu a lakmi pahnih cu tlunkhat tlun loin an luthlung vun cu zaphak tiat hrawng in a hihsak veve hnuah a tawngphu sungah cun san in an khua lam cu a pan ta. Hi lai caan ah hin ni in Lairal tlangtluan ah a liam zik cuarco thlang. Nitlak zik zawng ih nitleu cun Tibual khua cu fiang zet le tleu mawi zet cun a run tlet sur si. Asinain Than Ceu Lal ih nu le pa, Ram Ceu le San Kip Tei nupa cun an fapa nauta sawn Than Ceu Lal tu tiang in a tlung hrih lo cu an mang a bang zet. A nu sawn San Kip tla cu nunau tifam ah, "Himi kan fapa te, Lalte hi pakhat khat a cang te a si ke maw? Asilole nan thangkam mi ah sa ṭihnung um le ziang si maw tla a rak awk pang kei ih cuticun harsat buainak hriamhma vek tong hin hramlak ah cangkai thei nawn lo vekin a um te a si ke maw?" tiah a pasal Ram Ceu hnenah cun a ti. Asinain Ram Ceu cun hitihin a ti, "Ka fapa hi ka mi rinsan zetmi a si. Pakhat khat a cang a va si hmanah a pa ih luang a lu hnuai hung thleng kir sal lo ding khawp ih mi ṭihhrut le mi tuar fei lomi minung a si lo," tiah a ti. Cutikah an nupa te cun tapsak ahcun an to ih an fapa te hung tlung ding cu an rak hngak ngiongi. Tawkfang a si hnu cun tlangval hrekkhat pawl tla cun fala in an pan cupco thlang hai. Asinain an fapa te Than Ceu Lal cu thlen ih thlen ti ni a nei lo. A nu le pa khal cu an to a rem thei ngaingai nawn lo ih a caan len an ding, a caan len an to. Cuticun an um tawkfang hnu cun an tualrawn ihsi cun Than Ceu Lal ih aw cun, "Ka nu, ka pa, ka hung tlung thlang hau kaw," tiah a ti. Cutikah a nu le a pa cu zamrang zet in an sangkapi lam pan cun an sangkapi kharnak cu an van ong ih an fapa te meithal pu ih an inn tualrawn hmai ih a rak ding cu an hmuh tikah an mang a bang zet. A nu tla cu a ning ṭih le thinphang thawn a fapa Than Ceu Lal ih lam cu pan in, "Pate, ziang na cang saw, nang lo bang ih hi meithal te hi zawi ta saw a si. Ih cuihsin na taksa, na awm hrawng le na ban hrawng ih thisen a kaimi te hi ziang a cang si, ziangmi na tong?" tiah a ti. Cutikah a pa Ram Ceu cun, "Inn sungah rung lut awla," tiah a fapa te cu lungawi zet hmel cun a rak kuah. Si e, hi lai caan ah hin milu la thei, salu la thei ti vek pawl hi an rak upat awk ih an rak ṭihzah awk phah zet, an hmingthannak khal milulak le salulak hi si in mi tampi in hminṭhatnak an rak ngah. Cuti a si ruangah Than Ceu Lal ih pa Ram Ceu khal hin a fapa tein amai meithal si lo, meithal dang keng ih a luanglu hnuai a hung thleng a hmuh tikah a pa cu lungawinak in a khat. Cutikah a pa cun, "Lalte, tuini thang na vung halhnak ah ziangmi a cang, ziangmi na vung tong timi cu na nu le na pa a lo hringtu hnenah pakhat kha hrelh loin in hun sim hnik law," tiah kuakpi cu la in kuakpi cu a pak tualto. Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai thuanthu ṭhenkhatnak cu a cem.